Hallo, guten Morgen. Ich benutze gerne lernen mit Deutsch. เรียนภาษาเยอรมันที่ German.net ยังอยู่ที่ vocabulary Verbs for beginners Important German verbs for beginners คำกริยาในภาษาเยอรมันนะที่สำคัญสำหรับผู้เริ่มต้น Do you know all 50 of the most basic and frequently used verbs in German language? Do you know all 50 of the most basic and frequently used words in German language? คุณรู้ไหมว่ามีคำศัพท์เป็นภาษาเยอรมันนะประมาณ50 คำเนี่ยที่ใช้บ่อยเป็นคำศัพท์พื้นฐานด้วยเป็นคำกริยานะรู้ไหม How we generated this list เราจะสร้างคำเหล่านี้ยังไง First we took the verbs which are suggested for beginners and which are necessary to pass the Goethe Institute's A1 certificate อย่างแรกก็คือเราก็ต้องทุกนำ verb นี้นะใช้ verb นี้นะจากที่แนะนำสำหรับผู้เริ่มต้นนะคำกริยาเนี่ยซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นนะที่จะต้องสอบให้ผ่านได้รับใบประกาศความรู้ความสามารถภาษาเยอรมันระดับ A1 นะของสถาบันเกิดที่ Second we order them after their frequency of uses and save the 50 top words in this list ต่อไปเราก็จะใช้คำพวกนี้นะให้บ่อยนะแล้วก็จำให้ได้อยู่ในลำดับต้นๆนะว่ามันเป็นคำศัพท์พื้นฐานนั่นเองเราจะจำไม่มากที่สุดแล้วก็ทำแบบฝึกหัด verb sign to be นะ verb to be werden to become haben to have können to can to be able to müssen to must to have to given to give silent to shoot to ought sagen to say wollen to want kommen to come gehen to go to walk machen to do stand to stand sehen to see finden to find bleiben to stay liegen to lie ก็นอนราบ stellen to put nehmen to take dürfen to be allowed bringen to bring heighten to hold spielen to play heißen to be cold
Listen to know. Erklären, to explain. Gehören, to belong. Beginnen, to begin. Sprechen, to speak. Tun, to do. Mögen, to like. Gewinnen, to win. Bekommen, to get. Schreiben, to write. Arbeiten, to work. Treffen, to meet. Zahlen, to pay. Leben, to live. Laufen, to walk. Brauchen, to need. Feiern, to celebrate. Fahren, to drive. Suchen, to search. Legen, to put. Glauben, to believe. Shining, to seem. Shining, to seem, never to shine. Shining, to seem. To listen, to cross. Failing, to lack. To be missing, to be absent. Failing, to lack. To be missing. Failing. Kennen, to know. Fragen, to ask. När du rörde till människor. Test. Bekommen, to get. Arbeiten, to work. Feiern, to celebrate. Brauchen, to want, to need. Failing, to missing, to be missing. Failing, to be missing. Silent, to pay. Silent, to pay. Sprechen, to speak. Nehmen, to take. Müssen, to must. Legen, to lie. Liegen, to lie. Gehen, to go. Sagen, to say. Finden, to find. Gewinnen, to win. Schreiben, to write. Machen, to make, to do. Wissen, to know. Sehen, to see. Sollen, to shoot. Spielen, to pray. Geben, to give. Fahren, to walk. Fahren, to drive. Bleiben, to stay. I want to stay. Time to be a little longer. Dürfen, to be alone. Heißen, to name. To be called. Beginnen, to begin. Leben, to live. Haben, to have. Glauben, to believe.
stand to stand, tune to do, fragen to ask, wollen to want, suchen to search, bringen to bring, to listen to cross, scheinen to seem, heighten to hold, laufen to walk, werden to become, legen lieben to lieb, legen to put, treffen to meet, erklären to explain, mögen to like, können to can, gehören to belong, sein to be, kennen to know, stellen to put, kommen to come, to come. Ever. 100% past. Have a wonderful day, all day. Would you tell me bye? So did the car. Auf Wiedersehen.